Matityahu 27. Early in the morning, all the head Kohanim and elders met to plan how to bring about Yeshua's death. Then they put him in chains, led him away, and handed him over to Pilate the governor. When Yehuda, who had betrayed him, saw that Yeshua had been condemned, he was seized with remorse and returned the 30 silver coins to the head Kohanim and elders, saying, "I sinned in betraying an innocent man to death." "What is that to us?" they answered. "That's your problem." Hurling the pieces of silver into the sanctuary, he left. Then he went off and hanged himself. The head Kohanim took the silver coins and said, "It is prohibited to put this into the temple treasury because it is blood money." So they decided to use it to buy the potter's field as a cemetery for foreigners. This is how it came to be called the field of blood. A name it still bears. Then that Zechariah the prophet spoke was fulfilled. And they took the 30 silver coins, which was in the price the people of Israel had agreed to pay for him, and used them to buy the potter's field, just as the Lord directed me. Meanwhile, Yeshua was brought before the governor, and the governor put this question to him: "Are you the king of the Jews?" Yeshua answered, "The words are yours." But when he was accused by the Kohanim and the elders, he gave no answer. Then Pilate said to him, "Don't you hear all these charges they were making against you?" But to the governor's great amazement, he did not say a single word in reply to the accusations. It was the governor's custom during the festival to set free one prisoner, whomever the crowd asked for. There was at that time a notorious prisoner being held named Yeshua Baba. Yeshua Baba. So when a crowd had gathered, Pilate said to them, "Whom do you want me to set free for you? Barabbas or Yeshua called the Messiah?" For he understood that it was out of jealousy that they had handed him over. While he was sitting in a court, his wife sent him a message: "Leave that innocent man alone. Today in a dream I suffered terribly because of him." But the head Kohanim persuaded the crowd to ask for Barabbas' release and to give Yeshua executed on the stake. "Which of the two do you want me to set free for you?" asked the governor. "Barabbas," they answered. Pilate said to them, "Then what should I do to Yeshua, called the Messiah?" They all said, "Put him to death on the stake. Put him to death on the stake." When he asked, "Why? What crime has he committed?" they shouted all the louder, "Put him to death on the stake." When Pilate saw that he was accomplishing nothing, but rather that a riot was starting, he took water, washed his hands in front of the crowd, and said, "My hands are clean of this man's blood. It's your responsibility." All the people answered, "His blood is on us and on our children." Then he released to them Barabbas. But Yeshua, after having him whipped, he handed over to be executed on a stake. The governor's soldiers took Yeshua into the headquarters building, and the whole battalion gathered around him. They stripped him off his clothes and put him on his scarlet robe, wove thorn branches into a crown and put it on his head, and put a stick in his right hand. Then they kneeled down in front of him and made fun of him. "Hail to the King of the Jews." They spit on him and used the stick to beat him about the head. When they had finished ridiculing him, they took off the robe, put his own clothes back on him, and led him away to be nailed to the execution stake. As they were leaving, they met a man from Cyrene named Shimon, and they forced him to carry Yeshua's execution stake. When they arrived at a place called Golgotha, which means place of skull, they gave him wine mixed with bitter gall to drink, but after tasting it, he would not drink it. After they had nailed him to the stake, they divided his clothes among them by throwing dice. Then they sat down to keep watch over him there. Above his head, they placed the written notice stating the charge against him: "This is Yeshua, the King of the Jews." Then two robbers were placed on execution stakes with him, one on the right and one on the left. People passing by hurled insults at him, shaking their heads. And saying, "So you can destroy the temple, can you, and rebuild it in 3 days? Save yourself if you are the Son of God, and come down from the stake." Likewise, the head Kohanim jeered at him along the Torah teachers and elders. "He saved others, but he can't save himself. So he is King of Israel, is he? Let him come down from the stake, then we will believe him. He trusted God, so let him rescue him if he wants him. After all, he did say, 'I am the Son of God.'" Even the robbers nailed up with him insulted him in the same way. From noon, after 3 o'clock in the afternoon, all the land was covered with darkness. At about 3, Yeshua uttered a loud cry, "Eli, Eli, lama sabachthani? My God, my God, why have you deserted me?" On hearing this, some of the bystanders said, "He is calling from Eliyahu." Immediately, one of them ran and took a sponge soaked in a vinegar, put it on a stick and gave it to him to drink. The rest said, "Wait, let's see if Eliyahu comes and rescues him." But Yeshua, again crying out in a loud voice, yielded up his spirit. In that moment, the parochet in the temple was ripped in two from top to bottom, and there was an earthquake with the rock splitting apart. Also, the graves were opened, and the bodies of many holy people who had died were raised to life. And after Yeshua rose, they come out of the graves and went into the holy city, where many people saw them. When the Roman officer and those with him who were keeping watch over Yeshua saw the earthquake and what was happening, they were awestruck and said, "He really was a Son of God." There were many women there looking on from a distance. They had followed Yeshua from the Galilee, helping him. Among them were Miriam and Magdala, Miriam, the mother of Yaakov and Joseph, and the mother of Zebedee's sons. Towards evening, there came a wealthy man from Ramathaim named Joseph, who was himself a talmid of Yeshua. He approached Pilate and asked for Yeshua's body, and Pilate ordered it to be given to him. Joseph took the body, wrapped it in a clean linen sheet, and laid it in his own tomb, which he recently had cut out of the rock. After rolling a large stone in front of the entrance to the tomb, he went away. Miriam and Magdalene and the other Miriam stayed there, sitting opposite the grave. Next day, after the preparation, the head Kohanim and the Prushim went together to Pilate and said, "Sir, we remember that that deceiver said while he was still alive, 'After 3 days I will be raised.' Therefore, order that the grave be made secure till the third day. Otherwise, the Talmudim may come, steal him away, and say to the people, 'He was raised from the dead.' And the last deception will be worse than the first." Pilate said to them, "You may have your guard. Go and make the grave as secure as you know how." So they went and made the grave secure by sealing the stone and putting the guard on watch. That was our Bible study. WesiZulu. Sekusile bonke abapristi abakhulu namalunga esizwe benza icebo ngoJesu lokuba bambulale. Bambopha bamuka naye bamnikela kuPilatu umbusi. Khona uJuda owamkhaphelayo ebona ukuthi ulahliwe wazisola. Wabuyisela izinhlamvu zesiliva ezingama-30 kubapristi namalunga. Wathi, "Ngonile ukuba ngikhaphele igazi elingenacala." Bona bathi, "Kuyini lokho kithi na? Zibonele wena." Wayesephonsa izinhlamvu zesiliva ethempelini wamuka waziphanyeka. Kepha abapristi abakhulu bazithatha izinhlamvu zesiliva bathi akuvunyelwe ukuzifaka emnikelweni ngokuba kuyimali yegazi. Benza icebo bathenga ngayo insimu yombumbi ibe ngeyokubumbela abafokazi. Ngalokho insimu leyo ithiwa insimu yegazi kuze kube namuhla. Khona kwagcwaliseka okwashiwo ngumprofethi uJeremiya ukuthi bathatha izinhlamvu zesiliva ezingama-30 inani lowamiselwa inani onani lakhe lamiswa ngamadodana ka-Israyeli. Bakhokha ngazo insimu yombumbi njengokuba inkosi ingiyalile. Kepha uJesu wayemi phambi kombusi. Umbusi wambuza wathi, "Wena uyinkosi yabaJuda na?" UJesu wathi kuye, "Usho khona." Kwathi lapho abapristi abakhulu namalunga bemthwesa icala, kaphendulanga lutho. Khona uPilatu wathi kuye, "Awuzwa yini lokho okungaka abakufakaza ngawe na?" Akaze amphendula nakwelilodwa izwi. Umbusi waze wamangala kakhulu. Kepha ngomkhosi umbusi wayejwayele ukukhululela isixuku isiboshwa sibe sinye esasithanda. Ngaleso sikhathi babe nesiboshwa esidumileyo esithiwa uBharabha. Ngakho sebebuthene, uPilatu wathi kubo, "Nithanda ukuba nginikhululele bani? uBharabha nokuba uJesu othiwa uKristu na?" Ngokuba wayekwazi ukuthi bamnikele ngomhawu. Esandleni esihlalweni sokwahlulela, umkakhe wathumela kuye wathi, "Ungabi nandaba kulowo muntu olungileyo, ngokuba ngihluphekile kakhulu namuhla ngaye ephusheni." Kepha abapristi abakhulu namalunga bancenga izixuku ukuba zicele uBharabha zimbulale uJesu. Wayesephendula umbusi wathi kubo, "Ngithanda ukuba nginikhululele muphi kulaba ababili na?" Bathi, "uBharabha." UPilatu wathi kubo, "Pho-ke ngimenze njani uJesu othiwa Kristu na?" Bonke bathi, "Makabethelwe esiphambanweni." Wayesethi, "Ngokuba wayenze bubi buni na?" Kepha bamemeza kakhulu bathi, "Makabethelwe esiphambanweni." UPilatu esebona ukuthi akanakwenza lutho nokuthi isiphithiphithi sesanda kakhulu, wathatha amanzi wahlamba izandla phambi kwesixuku wathi, "Anginacala egazini lalomuntu, ziboneleni nina." Abantu bonke basebephendula bethi, "Igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu." Wayesebakhululela uBharabha, kepha wamshaya uJesu wamnikela ukuba abethelwe esiphambanweni. Khona amabutho ombuso ayesemthatha uJesu, amngenisa enqabeni, aqoqela kuye ibutho lonke. Amhlubula, amembethisa ingubo ebomvu, aluka umqhele wameva, awufaka ekhanda lakhe, nomhlanga esandleni sakhe sokunene, aguqa ngamadolo phambi kwakhe, ambhinqa athi, "Bayede, Nkosi yabaJuda." Amkhafulela ngamathe, athatha umhlanga amshaya ekhanda. Esembhinqile amhlubula ingubo, amembathisa izingubo zakhe, amuka naye ukuyembethela esiphambanweni. Esaphuma afumana umuntu waseKhurene nguSimoni igama lakhe, amcindezela lowo ukuba athwale isiphambano sakhe. Esefikile endaweni ethiwa iGolgotha, okungukuthi indawo yekhanda, amphuzisa iwayini elixutshwe nenyongo, kepha kuthe elizwa akathandanga ukuliphuza. Esembethele esiphambanweni, abelana izingubo zakhe, enzelana inkatho. Ahlala amlinda khona. Abeka phezu kwekhanda lakhe icala lakhe libhalwe ngokuthi, "Lo nguJesu inkosi yabaJuda." Kwabethelwa kanye naye abaphangi ababili, omunye ngokwesokunene nomunye ngakwesokhohlo. Kepha abadlulayo bamhlambalaza benikina amakhanda abo, bathi, "Wena odiliza ithempeli ubuye ulakhe ngezinsuku ezintathu, zisindise uma uyindodana kaNkulunkulu, wehle esiphambanweni." Kanjalo nabapristi abakhulu bambhinqa kanye nababhali namalunga bathi, "Wasindisa abanye, angezisindise yena. Uyinkosi yakwa-Israyeli, akehle manje esiphambanweni sikholwe kuye. Wethembile uNkulunkulu, makamkhulule manje uma ethanda, ngokuba wathi, 'Ngiyindodana kaNkulunkulu.'" Kepha nabaphangi ababethelwe esiphambanweni kanye naye bamdumaza kanjalo. Kepha kusukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke, kwaze kwaba yihora lesishiyagalolunye. Kepha ngehora lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngelizwi elikhulu wathi, "Eli, Eli, lama sabakathani?" Okungukuthi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyeleni na?" Abanye kwababemi khona bekuzwa bathi, "Lo ubiza u-Eli." Masinya omunye kubo wagijima wathatha ilula waligcwalisa ngovinika, walihloma emhlangeni wamphuzisa. Kepha abanye bathi, "Ngeke sibone uma u-Eliya eza ukumsindisa." UJesu wabuya wamemeza ngezwi elikhulu wafa. Bheka-ke, isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi umhlaba. Umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe, bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Kepha induna enkulu nababe nayo belinda uJesu sebebona ukuzamazama lokho okwenzekile, besaba kakhulu bathi, ngempela lo ube yindodana kaNkulunkulu. Kwakukhona lapho abesifazane abaningi bebukele bekude, ababemlandele uJesu bevela eGalili bemkhonza. Phakathi kwabo kwakukhona oMaria Magdalene, unina kaJakobe unina kaJakobe nokaJose nonina wamadodana kaZebediwu. Sekuhlile kwafika umuntu ocebileyo wase-Arimathiya, igama lakhe nguJoseph, owayengumfundi kaJesu naye. Lo waya kuPilatu wacela isidumbu sikaJesu. Khona uPilatu waya ukuba anikwe sona. UJosefa wasithatha isidumbu wasisonga ngendwangu enhle ehlanzekileyo, wasibeka ethuneni lakhe elisha eliqophe edwaleni, waginqela itshe elikhulu emnyango wethuna wahamba. Kepha kwakukhona lapho uMariya Magdalena nomunye uMariya behleli phambi kweliva. Kepha ngangomuso okungolula kepha ngangomuso okungolulandelayo usuku lokulingisela, abapristi abakhulu nabaFarisi babuthana kuPilatu bathi, Nkosi, sikhumbula ukuthi lo mkhohlisi esekhona wathi, emva kwezinsuku ezintathu ngizakuvuka. Ngakho yala ukuba iliba ligcinwe kuze kube lusuku lesithathu, ukuba abafundi bakhe bangaze bafike bamebe bathi kubantu uvukile kwabafileyo, kuthi inkohliso yokugcina ibe mbi kuneyokuqala. UPilatu wathi kubo, nampa abalindi, hambani niligcine njengokubona kwenu. Base behamba baligcina iliba, babeka uphawu etsheni bekanye nabalindi. Amen. Sinje njengamajuba, sinje njengamajuba, njengamajuba, sinje njengamajuba, njengamajuba. Sinjengamajuba, sinjengamajuba, Thina sinjena, sinjengamajuba, thina sinjena, sinjengamajuba, thina sinjena, sinjengamajuba, njengamajuba, njengamajuba, sinjengamajuba, sinjengamajuba. Ukuthula bangena. Amen. Shalom shalom. Amen. UJesu bazalwane wathi, Nkosi, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Amagama awawasho lawa bazalwane asesiphambanweni bazalwane. Amen. Hallelujah. So i-keyword la engizokhuluma ngayo ngize ngoqeda bazalwane, forgiveness. Amen. Ngizobuza, sinayo forgiveness bazalwane? Sila. Amen. Ozo oke wathi ozo or othi wake wonwa umuntu wamxolela countless times, ngizocela phakamise isandla la bazalwane njengoJesu. Umama nangu. Amen bazalwane. Alright. Umama nangu bazalwane. Wa u-applyile ize isenzo sika Jesu bazalwane. Amen. Hallelujah. So ngene bazalwane. All of us have been wrong at some point in our lives. Amen. Amen. But we have not been wronged like Jesus. Nginamanga bazalwane. Soniwe sonke but azange. Sone njengoJesu bazalwane. Amen. Amen. UJesu wenziwe inhlekisa. And wenziwe inhlekisa wrongfully so because uJesu bekahamba ngendlela engcwele bazalwane. Amen. Bekenza umsebenzi kaNkulunkulu lo ekazalelwe ukuthi awenze bazalwane. Amen. Amen. UJesu yonke into ebekazalelwe ukuthi ayenze wayenza bazalwane. Nginamanga. So ngaloko bazalwane uJesu bamwrong. But ekugcineni uJesu wenzani bazalwane? Waxolela. Amen. Amen. As Jesus was being crucified, he uttered the following 12 words. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amen. Amen. If anyone had right to seek vengeance, it was Jesus, but he did not. Amen. Amen. Despite having ukuthi babehlekisa ngaye, bamshaya, bamkhafulela. Amen bazalwane. Amen. Bamshaya bamwipha bazalwane. Amen. Amen. But azange sikhe i-vengeance uJesu bazalwane. Amen. Amen. Jesus had forgiveness for those who wronged him. And that is the example that we are to follow bazalwane. When we are wronged, the Bible teaches us to do the same thing that Jesus did when he was wronged. Amen. Yeah. No matter how bad or wrong umuntu awenzayo bazalwane, zama ukuthi uxole bazalwane. Amen. Yeah. Because ukuxola ekugcineni kusiza abantu. As much as lo muntu okurongile axolisile wena wamxolela, kuzomsiza, but ekugcineni kusiza wena kakhulu. Amen. Amen. Injalo bazalwane. So into ekumele sizifundise yona bazalwane, ukuxolela. Amen. Amen. Asisho sonke bazalwane, into ekumele sizifundise yona wenzani? Ukuxolela. Amen. So bazalwane, iBhayibheli le umedu for mina bazalwane throughout ukhuluma nge-forgiveness kimi bazalwane. Amen. As much as iyasitshela ukuthi uJesu bamronga kangakanani, but mina into engiyibambile enkulu i-forgiveness, cause iyangishumayelela kimi. That's why ngidecide ukuthi ngiyoshumayela nge-forgiveness, cause ngishumayelela mina before ngizoshumayela nini. Amen bazalwane. Cause ngumuntu nami i-forgiveness onganayo. Amen. So ngizama ukuthi ngalokho engikukhulumayo la ebazalwaneni before kuzongena kini, kube kuqala la kimi bazalwane. Amen. Amen. Kunamavesi ayi-5 akhuluma nge-forgiveness eBhayibhelini, maningi, but mina kunalawa ayi-5 engiwabambile akhuluma nge-forgiveness eBhayibhelini bazalwane. Amen. Amen. So as children of God and disciples of Jesus, we are to demonstrate the love and compassion of Jesus by forgiving those who do us wrong. There are many Bible verses that talk about the importance of forgiveness. Amen, bazalwane. Amen. Ephesians 4 verse 32. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God Christ, or as God in Christ also has forgiven you. Amen. Amen. Bazalwane, ngicela isikhathi sonke ngiloko ngofunda. But into engizama ukuyisho ukuthi masixolela yinto ekumele siyenze thina, hayi ukusiphindiselela bazalwane. Ukusiphindiselela kwabani? KwaNkulunkulu. It is hard to read about the treatment that Jesus received as he was put to death. Amen. Amen. Angazi uminister ubuzile izolo ukuthi khona abalaziyo imovie la kaJesu abake balibukela. Siyaphakamisa izandla bazalwane. Ne? Masifunda la siyezwa ukuthi uJesu no bazalwane kahle kahle bekunzima. Bekathwele kanzima bazalwane. Nasemovini le mawubona bazalwane uyabona kahle kahle uJesu uyathwele kanzima. Ishaya enhliziyweni bazalwane. Amen. Hence izolo bekucula umoya ophansi. Kwabuziwe ukuthi bazalwane nabaphansi, kwathiwa ha man le story siyasithinta la enhliziyweni bazalwane. Amen. So ukhombisa ukuthi bekunzima bazalwane. Hence kunzima ukufunda ngalezwi lela umethu bazalwane. Amen. So yet as he was suffering, Jesus continued to think about others and to teach us about humility, compassion, and the importance of turning the other cheek. Amen. Ungakwenza lokho bazalwane, umuntu akufake impama ngapha ujike ukuthatha ngapha. Angeke ngafuna ukuthi uzani? Ngiyasiphindisela kuyaliwe ke leyo sesagijima lamuntu. Or uyahamba ungishaya ngempama uyahamba uyamkhesa umuntu. Instead of mhlawumbe uthene the other cheek or umxolele ngaloko akwenzile bazalwane. Amen. Amen. So it is not our place to retaliate. If there is vengeance to be served, God will serve it, not us. Amen. Amen. So if ukhona umuntu okurongile somehow, Ungaphindiseli, bazalwane. UNkulunkulu if uyabona ukuthi lo njengoba rongela umuntu lo udeserve ukuthi ngimphindisele, uzophindisela yena, bazalwane. Amen. Ngendlela yakhe, not ngendlela yakho wena ungumuntu. Amen. Ngifuna, bazalwane, sithi uRomans 12 verse 19 uyasho ukuthi, "Never take your own revenge, beloved, but leave room for the wrath of God, for it is written, 'Vengeance is mine, I will repay,' says the Lord." Amen. Bese Jesus is God's son. He is deity. He could have called the 10,000 angels to set him free, and yet when they chanted, "Crucify him," he did not defend himself. Amen. When they slapped him, he did not fight back. Amen. Le ngisakhuluma ngayo, bazalwane, ukuthi uJesu bamshaya, bekanawo amandla ukuthi asiphindisele, bazalwane, uJesu. Amen. Iyasho la, beyangabiza 10,000 angels ukuthi zizomkhulula, but instead wenzani? Wa-enjoy le pain. Amen, bazalwane, because bekasabe yena ngokwakhe bekasafarela abantu bakhe, bazalwane. Amen. Azama ukubakhomba ubuntu ukuthi bukhona, because bekenzani? Beyacabangela bona, angacabangeli ukuthi no, manje ngiyasikhulula, ngiyabaleka la, or ngiyazilwela, ngiyaziphindisela. Amen. Beyacabangela abantu lawa ebekazela ukuthi abafundise ngani ngezwi likaNkulunkulu ukuthi likhona la exist, bazalwane. Amen. Umningi imangaliso uJesu ayenzile, but abantu abaningi still bebangakholwa lokho, bebangakholwa ukuthi uJesu uyayenza le mangaliso le, bebangakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Amen. Because bekaphila through bani? Bekaphila through uJesu. So through uJesu besimbona kula bonakala khona uNkulunkulu ukuthi ukhona. Amen, bazalwane. Through umfundisi kula bonakala khona uNkulunkulu ukuthi ukhona. Akudingi ukuthi aze afike la vele athi yimi uJesu. Amen, bazalwane. Amen. So instead, okay, that is what we should do also. Ile bengisaceda uyisho, bazalwane. Amen. None of us will ever be put in the same situation that Jesus was. Amen. Amen. La bazalwane, angibothi singasaba kule situation uNkulunkulu kakiyo, or if let's say usurvivile into yokuduma la emakhanda ukuthi angiziphindisela, ufuna ukuziphindisela nani izinto ezinjalo, bazalwane. Amen. Ekuyinto engamelanga siyenze. Amen. Amen. All of us, however, will be tested. From time to time, we will find ourselves in situations where people are treating us poorly, and we may get the urge to retaliate in some way. The Bible teaches us not to do that. Instead of retaliating when we are wrong, the Bible teaches us to turn the other cheek. Amen. So before ngizohlala phansi, bazalwane, when we are offended or angry, God does not want us to retaliate. Instead, he wants us to follow the example of his son, Jesus. While Jesus was being murdered by an angry, bloodthirsty mob, he asked his father to forgive them. As disciples of Jesus, we can learn a lot from Jesus' example of compassion and forgiveness. Amen. So kiyo konke, bazalwane, engizama ukusho, kiyo konke kwenzakalayo okubi, bazalwane, empilweni yakho, into ekumele uyenze ukuthi uzame, bazalwane, ngawo wonke amandla onawo ukuthi uxolele. Amen. There is tremendous healing that takes place when somebody is forgiven a debt, especially a large one. Amen. The Bible teaches us that if we want to be forgiven for our trespasses, we must forgive those who trespass against us. As masikhuleka uBaba wethu osezulwini, siyakusho lokho, bazalwane. Amen. Amen. Sometimes one single act of forgiveness is all somebody needs to get back on track and start living their lives for the Lord. Amen. Before ngihlala phansi, bazalwane, ngizofunda ivesi eli-1, uLuke 6 verse 35. Ayi, ngingazi mhlawumbe uzoyibamba lento engishoyo, bazalwane. "Love your enemies and do good and lend, expecting nothing in return, and your reward will be great, and you will be sons of the Most High, for he himself is kind to ungrateful and evil men. Be merciful, just as your Father is merciful." Ngalokho, bazalwane, ngithanda ukuthi ngiyabonga ukuthi ningiphe indlebe yenu. Ngithemba ukuthi lokhu mina ngikuzwile, sonke sikuzwile, bazalwane. Amen, amen and amen. Sokusele kancane, sokusele kancane, sokusele kancane. Sekusele kancane, sokusele. Kancane Malingene. Abukele kancane. Malingene. Sithi co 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 co. Malingene. Co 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 co. Malingene. Co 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 co. Malingene. Sokusele kancane. Malingene. Usekusele kancane. Malingene. Sokusele kancane. Malingene. Co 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 co. Malingene. Co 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 co. Malingene. Co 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 co. Malingene. Vaministri nevose vakaungana tiri pano panguva ino nokuda kwezita raJesu. Iye Jesu chaiye chaiyo waitiwawo nemuvengi wake, waitiwawo nemuvengi wake Judha. Kristu bekalesitha sakhe uJudas. Judha wanga akatomusungawo, asi iye Jesu waiziva kuti ndine muvengi wake, asi muvengi wake waitodya naye mundiro. UJudas bekadla noKristu kusisha si-1. Nokuda kwaizvozvo, nezuva raakaroverwa pamuchinjikwa, Nelanga vamubetera vakatodya vese zuva pasipambaneni. racho iroro, vakatorangana pane umwe musha kuti ngatiende kodya tiri pamusha wakati nezuva. Aplanile ukuthi kumele siyodla iPaseka kuphi kuphi. Asi wanga achiziva kuti kufa kwangu kwasvika, rugare. Kodwa bekazi ukufa kwami kufikile. Kana tiri sesu, unototsumba kutotiza kuti nhasi zuva rangu izuva rokufa, asi Jesu havana kutiza nemhaka yekuti Thina vakaziva vele kuti singabaleka kufa masazi kwazara ukuthi siyafa kuriko kusasa. rugare. Panguva iyoyo pavakarangana, Judha wakatoti, "Mungandipawo here maraso?" Wakatopuhwa masirivha. Judas wathi, "Hayi, nikeni 30 silver." Kutotengwa chaiko chaiko, kutengwa kunzi, "Inini mukatondipa mari ndinoende kokuratidzai kuti ndouyu." Mazonikeza imali ngizomkhombisa. Chaiva chiri chiratidzwa chokuti azvizive kuti wamunoda chai chaiyo ndouyu. Saka Judha wakashinga kuenda kotengesa Jesu. So uJudas wathengisa uJesu. Naizvozvo zvinhu zvinonga zvakaoma kuti muvengi wako unosvika pakundokubata kuti ndouyu, vanhu vouya vokubata, vokurwisa, vokuuraya, rugare. Tiri panguva ino yokuti mini muvengi wangu chaichai ukatoona kutoti nhasi izuva rangu rokufa nhasi, dai zvaiita munhu unototsumba kutotiza kutoti, "Yei, ndofa." Asi ivo Mwari havana kutiza, Umuntu vakashinge kuti uyagijima makazi kuti, "Hayi, nganditoita namhlanje kuti kumele ndizadzise ngife." chirevo nanhasi. Uyabaleka. Kwagara kufa kuriko, hakutombo kuti akatiza Kodwa kufa, ukufa rugare. ngeke sikubalekele kukhona. Tiri panguva ino yokuti ticheme panguva ino ivo Mwari vedu, rugare. Ngati Kusikhathi sokukhala kuKristu. Rugare. Saka nezuva rokurovegwa kwaJesu, Judha wakazozoona kuti ndatengesa munhu usina mhaka, akaenda So kodzosera Judas zveiwo waona kuti masirivha hayi, iwayo kuti yenze haiwa, into ndazvitadza wrong. nokuda Wahamba kwekuti wabuyisela leyo wakaona mali. kuti zvandakaita haiwa handizvo. Wabonile ukuthi ngiyenze Panguva isono. yakaenda kodzosera, vaya vanga vatori noushingi hwokuti nhasi munhu unofanirwa kufa, saka vakati kunyange ukadzosera asi Wathi, unofanirwa "Hayi, kuti noma zuva ubuyisile ranhasi imali, afe." kodwa hayi, uJesus Saka namhlanje nokuda kwaizvozvo, siyomubulala." iye Judha wakazotozvisungirirawo nokuda kwokuti wakaona kuti Judas wahamba, wakauraya munhu, weziphelele, wafa. tingati wakasungirira munhu usina mhosva, rugare. Saka naizvozvo unotonzi kwaide muvengi wako, kwai ukarohwa side, kwai unotonzi zvewedzera zvokuti uchaye, asi unotoona kuti ukakutoshinyiwa chako chakunorwadza. Asi Jesu wakashinga kuti aroverwe pamuchinjikwa, kurohwa chako chaiko, Jesu echifira isu. wabethelelwa wasifela thina Rugare. esiphambanweni. Anenge atine maviri vandigara mupasi. Amen. Ah. Jesu. Yeah. Tata. Rugare. Nami ngithanda ukubonga uNkulunkulu bazalwane usasigcinile kuze kube namhlanje. Silibonge usuku lwanamhlanje bazalwane ukuthi sisaphelele sisenyamanye, sizombonga uNkulunkulu ngaloko. Mina ngisukunyiswa yile verse la, verse 55. Many women were there watching from a distance. They had followed Jesus from Galilee to care for his needs. Among them were Mary Magdalene, Mary the mother of James and Joseph, and the mother of Zebedee's sons. So if you funda iBhayibheli lakho bazalwane, these were the godly women in the Bible abebalandela uNkulunkulu bazalwane. Amen. So question yami ukuthi asizibuzeni ukuthi are we those women na, those who followed Christ noma bese kunzima, bathi thina no, sihamba naye inkosi yethu bazalwane, asimjikeli. So as a mother, I think enye into eyenza ukuthi balandele uJesus noma bebabona ukuthi as a mother, mawazi that pain bazalwane, noma ngabe kuthiwa umuntu wenzeni, noma ngabe kuthiwa umntanakhe wenziweni, but you feel that pain bazalwane. Uyokubona noma kuthiwa kushaywe unyawubhe la estradini, but because of being a mother, uyokubona kuthiwa babo baba yibo mos they insist ukuthi no, ashaya ashaya, but kuba khona loyo one person owumzali, owumama owaziyo that pain ukuthi even though this person is guilty, but this is not the punishment okumele ayithole bazalwane. Zikhona izindlela okumele umuntu apunishwe, uzovela lo muntu lo athi no, miyekeleni, ngiyamxolisela bazalwane. So ask yourself ukuthi what kind of a mother are you namhlanje? Umuntu wesifazane onjani, owakhayo or obhidlizayo bazalwane? So ngiyabona ukuthi abomama we've got a significant role esidlala even nala emasontweni. We do have that role. Bheka nje njengala kuhle la esontweni, if we were not there, do you think bekuzondlula kudliwe izolo kwabamnandi? Because of what? Of umama bazalwane. So singazinyazi bazalwane, esiyabomama sinendima nathi esidlalayo la esontweni. So kuleso situlo ohlele kuso, zibuze ukuthi wena, what is your role la esontweni? Yini indima yakho? Yes, asifani, omunye might be good at cooking, ngakhona ukucula, but sebenzisa whatever God has given you ukuze kuthini isonto bazalwane likhule. So ngaloko ngiyabonga, ngizobuyela phansi. Amen. Kuzoba nje kube nje masithandaza, kuzoba nje kube nje masithandaza, sekuzoba nje kube nje masithandaza, sekuzoba nje kube nje masithandaza, umasithandaza, masithandaza, umasithandaza, masithandaza, sekuzoba nje kube nje masithandaza, kuzoba nje kube nje masithandaza, umasithandaza, masithandaza, umasithandaza, masithandaza. Shalom, shalom. Hallelujah. Amen. Ya, abantu basadigesta. Basadigesta. Shalom, shalom. Amen. Bible study yethu kula wafike emuva sine Matthew 27. Mathethe yawo 27. uJesus Christ nesikhathi bamthatha bambeka kuphambi kwaPilate. Pilate wabuza ukuthi, "Who can I save? Who can I set free? The robber or uJesus?" Abantu bathi, "Hayi, hayi. But the robber must be saved. Asibulaleni indoda le, indodana yakaNkulunkulu." Shalom. Amen. Shalom, shalom. Amen. Hallelujah. Amen. So this is the story. The passage is about revealing the story, telling the story. Kwenzekalani? Shalom, shalom. Amen. That's why inizwa even from yesterday it was about Revealing the story of this. Shalom, shalom. Hallelujah, bazalwane. So it was about even how God redeemed Israel. Wayithatha kanjani uNkulunkulu Israel from the bondage? uFarao wathini? Shalom, shalom. So it is about the telling the story. uKristu bambethelela kanjani? Bayambuza, Are you Jesus?" He was not man of many words. Shalom, shalom. Amen. Until bahambe naye esiphambanweni. So this is the story. Kulabo bafike emuva, sisenayo iBible study yethu. Asinakazini siyenze sona. Okay. Basuka bayeseni, asuka bayeseni, basuka bayeseni, beshu mayela izwi, bayeseni, basuka bayeseni, beshu mayela izwi. Haleluya. Amen. Amen. Sicela umama umfundisi abasenzele i-interpretation. Amen. Nami angifuna ukushaya abantu lesiSuthu, lesiZulu too much. Abantu bazofenda. Amen. Rugare, vana vaMwari. Amen. Tinoda kutenda Mwari, tanga tichibetserwa neshoko rashe. Siyabonga uNkulunkulu, besisizwa ngezwi lakaJehova. Yatanga tichihwa pana Matiyo 27, ichitaura kuti iyo chokutanga chandanyanya kubata ini. Ekokuqala engikubambile. Kristu vakati vamusunga, vakamisa mumacheni. Base baceda ukumbopha uJesu, bamfaka kuma-chain. Nhasi ndinongoda kuti uyu Kristu chaakafira nokutambudzirwa ishoko rezvokwadi. Into engifuna ukuyikhuluma ukuthi uJesu into eyenza ukuthi bamhlukumeze izwi leqiniso. Iye Kristu pose paari manje wakamiririra zvokwadi yeshoko raMwari. UKristu la akhona umele izwi leqiniso lakaNkulunkulu. Saka tinozobetserwa nokunzwisisa kuti iro shoko raMwari rinogona kutosungwavo rikava mumacheni. Siyasizwa ngokuthi lona izwi lakaNkulunkulu liyakwazi nalo ukuthi balibophe, balifake kuma-chain. Chinongosunga shoko rowedenga idzidziso dzenhema dzinenge dziri pakati Into ebopha pevanhu. izwi lakaNkulunkulu imfundiso yamanga. Asi paisungwa Jesu pose mukapatarira, wanga asingasungwi achibva pamupano, aizobva pavakuru, the chief priests. Sonke isikhathi bekubotshwa uJesu, mani ngabheka niyobona ukuthi bekangabotshwa suka kwabantu abancane, bekasuka kuma-chief priest, abaphathi. Ndivo vanhu vairwa neshoko rowedenga panguva iyoyo. Abaphathi baleso sikhathi yibo abantu bebalwa nezwi lakaNkulunkulu. Vairwa nemagwaro chero avakanga vachiziva ivo, kwete nokuti vakanga vasingazivi. Bebalwa nencwadi zakaNkulunkulu ngoba bebazazi, hhayi ukuthi bebalwa nazo ngokuthi bebangazazi. Saka chero kwaindwa kumakotsi, vaiziva kuti nyaya dzacho dzaingopedzisira dzakahwinwa nokuda kwekuti machief priest aiva nesimba pamusoro penyaya dzose Noma dzaiitika. kuyiwa kuma-courts, bebazi vele ukuthi bona bayawina ngoba bona bebanamandla, ama-chief priest bebanamandla ngaleso sikhathi. Ndabata zvenyaya yomurume wainzi Judas Iscariot. Ngibambe esinye isitori sakaJudas Iscariot. Judas Iscariot atengesa Jesu. Amen. UJudas masekaceda ukuthengisa uJesu, Unozovona kushewa kuti, "Ah, mari homu ndatopuwa," ende vakambhadhara vana kumuti haana kutengesa nechikwereti ka. Uyabona ukuthi ya, vele sengimthengisile and imali vele uyitholile, abazange bamsebenzise ngesikolodo. Vanhu vanotengesa Bamnikile. Vanotengesa vanozvinzwisisa kuti, ah, vanhu vanotora chikwereti havasi vanhu vari right. Ah, Abantu abathengisayo ba-understand ukuthi umuntu okolodayo akusiwumuntu oright than umuntu othenga ngecash. Saka Judas wakapuwa cash yake ipapo. UJudas bamnikeza ucash wakhe. Havana kukumbira kunegotiata kuti mutengo waJudas wokutengesa Jesu uderere pasi. Abazange banegotiate ukuthi lokho umbhadalo bekufanele uJudas awuthole uyehla, abazange banegotiate. Asi shoko raJehovha, Izwi lakaNkulunkulu, rinotaura richiti rotenga zvokwadi. Kana watenga zvokwadi, usazoitengesa. Likhuluma lithi thenga iqiniso, mara masowuyithengile iqiniso, ungasayithengisi futhi. Judhasi pakugara kwose kwakanga aita naKristu, wakanga atenga zvokwadi yeshoko rowedenga. UJudasi sonke isikhathi bekahleli noJesu, besekathenge iqiniso. Kana vanhu vakatozotsvaga nhoroondo yaJudhasi, Judhasi unonzi munhu wanga akafunda zvakasimba. Kuthiwa uJudas bekawumuntu ofundile kakhulu. Of all the disciples of Jesus, Judas was the most learned. Kuma-disciples wonke wakaJesu, uJudas nguye bekafunde kudlula bonke. Saka waive akadzidza kare. Kana zvainzi munhu wakadzidza, wanga akadzidza magwaro. Chainzi law, yotinoti law nhasi tichireva maloya wa aide nema law, yaireva kuziva magwaro nokumainterpreta. I-law le esikhuluma ngayo namhlanje, sithi i-law, law le sekufundwa okunye nje, mara kudala bekufundwa iBhayibheli, ulazi nokuli-interpreta, then bese uthiwa wena uyazi i-law. Saka Judas waiziva zvose izvi zvaakaita, saka akatenga zvokwadi, asi azosvika pamagumo wakaitengesa zvokwadi kuvachief Judas priest. Bekazi yonke into le bekayenze, bekazi kahle ukuthi uyenzani, ngoba yena wathenga iqiniso kuJesu, bese waphinda walithengisa. Saka tingadzidzei pazviri? Sifundani kule story lesi? Kana munhu akaziva zvokwadi yaMwari akasazoita, Umuntu nasekwazi iqiniso lakaNkulunkulu bese wayeka ukulenza, akarega kuita, akada kuzoitengesa nomumwe mutoo, bese afune ukuthengisa iqiniso ngenye indlela, zvinoita backfire on him. Kuya-backfire kuye. Saka makaona Judas atopiwa mari yake cash, wakatozondoirasha, oona kuti haina value pashoko raanga aregedza achibata masirivha. That is why ndibona uJudas, after sekabona ukuthi into ayenzile i-wrong, walahla le mali le bekayitholile, ngoba besekabona ukuthi izwi lelo bekalithengisile line-value ukudlula imali. Vazhinji vedu tinotengesa sezvokwadi. Thina abaningi sithengisa kanjani iqiniso? Tinoziva value yokunamata nokuuya panonamatiwa. Siyazi i-value yokukhonza uNkulunkulu. Tisati tashora Judas Iscariot kuti wakanga achida mari, Singakasoli uJudas Iscariot ukuthi bekathanda imali, isu hatisiyi here zvinhu zvine chokuita nokunamata tichidzingirira nemari? Thina nathi asikuyenzi na ukuthi sishiye ukukhonza sigijimise imali? Mukozi wako akafona izvozvi kuti uri uya utore mari yako, haumanye here uchisiya kereke pano? Umkhozi nangafona athi izuzolanda imali, angeke ushiye inkonzo na ugijimela imali? Ah, no, you know what, ini manje panapa paunoona mari yanayo, ndiri kuda kutofamba rwendo rwangu, please. Tinoona mumwe munhu achitosiya mari achitosiya shoko achimanyira mari. Sizobona umunye nje abalekele izwi agijimele imali manje nje njengoba sikhuluma kanje. Asi mari iyoyo kana waitora, asi wasacrifica shoko roMwari uchinotora mari, mari iyoyo unongozopedzisira waidzosera futi, wairasha. Imali leyo oyisacrificela ngezwi lakaNkulunkulu, ekugcineni uyayibuyisela futhi. Mumwe unomanya achimanyisa mota achienda kunotora chikwereti chake. Umunye uyagijimisa imoto ayolanda isikoloto. Mota yokweshera iye wanotora 500 rands, asi mota kunokweshwa kwayo inoda 750. Bese imoto imosheke endleleni, bese lapha kumosheke khona kufuneka imali eningi, mara yena sekacollecte i-500 kuphela. Saka wadzosera zvemari iya, wangoita Judas. So ubuyiselile-ke imali leyo ngaleyo ndlela, sofana noJudas. Ngatigonei kupatsanura zvinhu zvaMwari nezvenyika ino. Kumele sikwazi ukuhlukanisa into zakaNkulunkulu nento zasemhlabeni. Amen. Sure. Ko chinyiwo chirekamiririrwa pane zvandifadza zvatizvo Jesu wakaroverwa pamwe chete nemakororo. Ikhona into engijabulisile yokuthi uJesu ngesikhathi bambethelela namasela. Jesu achiroverwa pamwe nemakororo yainguva nyaya yekutaridza kuti makororo anga akamirira zvivi zvevanhu, kutadza kwose. Amasela lawa bewarepresenta izono zabantu. Kristu ari pakati akamirira kunatswa kwazvo. UJesu angaphakathi arepresenta obuhle. Zvino Kristu ari pakati anatswa kunatswa, wanga uri mucherechedzo wekuti ava vandafira ndivava vandafira, ndiri pakati pavo ava vatadzi. Bekuyimfanekiso wokuthi mina ke ngifele laba ababi laba basemaceleni, mina ngingaphakathi. Saka. It was not an error kuti patuikwewo makororo maviri. Bekungasi ukuthi mhlambe iphutha ukuthi kube namasela ayi-2 emaceleni. Asi chakakosha manje, remember tati Jesu Kristu wakamirira zvokwadi. Amen. Ende shoko renhema rose randori futi ranga rakamiririrwa nemakororo maviri awo. Kumele sikhumbule ukuthi uJesu sithe ukurepresenta izwi leqiniso, bese amasela lawo bewarepresenta okubi, izono. Musiyano weshoko renhema nerezvokwadi, vose vanovigwa muguruva, asi hapana unomuka kusara kwaKristu. Ukuhlukanisa ukubi nokuhle, bonke bayangcwatshwa, baya emathuneni bese bayangcwatshwa bonke, mara uJesu uyavuka, labo amasela abavuki. Saka tikagara muzvokwadi yaMwari, ticharamba tichigona kumuka kunyange tikafutsigwa. Masihlale eqinisweni lakaNkulunkulu, sizokwazi ukuthi sivuke noma basingcwabile. Ndoda kumbouya panyaya yekuchengetedzwa kweguva. Ngifuna ukukhuluma ngendaba yokugcinwa kwethuna. Jesu avigwa mukati meguva. UJesu baceda ukumngcwaba. Vakuru vaya vakaenda vakati, "Muri muziva here murume uyu pane zvaakambotaura achimupenyu? Wakati ndinomuka." Abakhulu bathi, "Niyazi na ukuthi le ndoda ikhe yakhuluma ukuthi mina masengishonile ngizovuka?" Tokumbira imi the political administration yana Pilate, tokumbira tipewo magadhi kana masoja achengete panyaya idzodzo. Bathi bacela abo Pontius Pilate balethe amasoja for ukuthi bagade ithuna lelo. Asi ndinofara naPilate. Mara ngijabuliswa uPilate. Kumashure wambogeza maoko Jesu asati afa. Emuva ugeze izandla, emuva angakafi uJesu. Ava kukumbirwa masoja ake kuti andorinda. Sebacela amasoja wakhe ukuthi ayogada. Pilate akati, "Aa, imi tsvagai magadhi enyu." Bese uPilate waphendula wathi, "Ayifunani amagadi wenu." Zvamati panoda kurindwa, imi chitsvagai magadhi Njengoba enyu murinde. nithi kufuneka ukuthi kube namagadi, ngicela nizifunele amagadi wenu, hhayi lawo wami. Pano mumwe munhu unongoti dzimwe nyaya dzaitika kwose uku dzongozouya dzoda kupedzisirwa pari, iye wotodziakira. Ukhona omunye nje othi indaba ezenzeke mhlambe abanye bacabene, bese nje bafike kuye, yena sekafuna ungenelela endaweni angazazi. Wadii kuti kana vanhu vabva nenyaya dzavoko, iwe kana dzosvika pauri udzicherechedze kuona kuti ndine here ndinofanira kuprovhaidha nyaya idzi? Why ungathi wena umuntu nakakutshela indaba unanzelele ukuthi mina kumele ngingene na kule ndaba lezi abangitshela zona, or mina angikho lapho? Imi kumashure kumambogeza maoko kuti, "Hai, ini zvandichabati zvandichaiti." Emuva sogezile izandla uthi, "Hayi, mina senginguwakaNkulunkulu, angisayenzi izono." Ini zvokutora varume vevanhu handichatori, zvokutora vakadzi vevanhu handichatori. Amadoda wabantu or abafazi wabantu angisakuyenzi. Asi vaya vanotora varume vevanhu kana kuti kutora vakadzi vanhu vakazoya pauri, ndiwo unoda kuvakansela, kuvagadzirisa. Umuntu othatha indoda yomuntu or othatha umfazi womuntu, nasekabuya kuwe akuxoxela indaba, wena sowufuna ukuzi-involva kule ndaba engaseyakho. Unoda kuvavhikirira kana kuvatsvagira maloya. Ufuna ukuthi umsapote or umfunele abanye abantu bazomsapota ngokubi kwakhe, wena ungenaphi? Totozva zvotonzi, ha, vavuyo vane problem, ndo vane problem, havangambodaro kuvhiringidza mudzidzisi munyoro. Bese sesizwa-ke seniyakhuluma nithi, "Hhayi, uVuyo nguye obhedi, ngoba yena hhayi bokungamelanga ayenze njalo kuminister Mnyoro." Kwemi nemi vamuxolisi zvomurimi muri kutaura kuti vaVuyo vari wrong pamusoro pavaMunyoro, vakonana navaVuyo pamusoro penyaya dzavo. Njengoba wena Minister Mxolisi ukhuluma ngokuthi uVuyo uwrong ngokuthi uxabene noMnyoro indaba zabo, wena Imi munopindawo here munyaya dzinopindwa nevaMunyoro dzacho? Wena kule ndaba leyenziwe nguminister Mnyoro uyayiyenza nawe na, njengoba usapota kanje? Mr Muxolisi vanobva vati, "Ha, ine bodo." Bese Iniko Minister Mnyoro nabambuza athi, asinangotivhikire zvamunyoro kuti Munyoro tonamata naye. Bengithi nje ngimsapoti uminister Mnyoro ngoba sithandaza naye, mara hhayi ukuthi vele mina ngiyakuyenza lokhu akuyenzile. Kana mageza maoko pane chakaipa, musazochitsigira kumberi kunoenda. Masogeze izandla ukuthi mina ngisakuyenza okubi, ungasasapoti okubi. Saka kana magona kumbotsigira zvokwadi yeshoko raMwari, Masokwazi ukusapota iqiniso lezwi lakaNkulunkulu, tava mberi kunoenda ko shoko raMwari harifaniri kuchinja. Izwi Ngatimirei lakaNkulunkulu panzvimbo. akumelanga lichinje noma siya phambili. Amen. Amen. Zvatakanzwisisa chokwadi yeshoko raMwari, Njengoba sizwe iqiniso lenkulu hatifaniri kuti aichinjanisa nezvimwe zvinhu. Singasachinjanisi ngokunye nje. You don't have to be ashamed kuparidza shoko raMwari rezvokwadi rawazi. Ungasabi ukukhuluma izwi lakaNkulunkulu eleqiniso olaziyo. Chikonzero nei tichidaro? Nokuti vanhu vazhinji vagara mutsika dzisiri dzaMwari. Nokuda kwei? Nokuda kwokuti vanosoda kutsiura hama dzavo dzichakarashika. Abaningi bahlele endaweni e-wrong, abakhulumi iqiniso lakaNkulunkulu ngoba basaba ukukhuza abantu abayenza okubi. Tinodzidza the Torah, the truth of the word, so that we can also teach other people out there. Sifunda iqiniso lezwi lakaNkulunkulu for ukuthi sikwazi ukuthi sifundise nathi abanye. Mukatora dzidziso dzeshoko raMwari retinge tichiverenga panapa, mukadzinzwisisa, mukasanodziticha, hapana zvamaita. Mawuzozwa izwi lakaNkulunkulu leli esilifundisayo eleqiniso, bese ungakwazi ukuthi nawe ushumayelele abanye phambili, kusho ukuthi awenzanga lutho. Ndichipedzisa, ndoda kubata Joseph weArimatia wakapa hwiro hwake kuna Kristu. Ngigcina ngendaba yakaJosefu. Uyu murume wakatora tombo yake inovarinja rake akapa kuna Kristu. Amen. UJosefu wathatha ithuna lakhe wanikeza uJesu. Ndoda kuti muzive interpretation kubva zvino. Kumele nazi interpretation leyi. Joseph weArimatia wanga akamirira isu tose vanhu venyika vanga vari muzvitadzo. UJoseph bekarepresenta thina abantu basemhlabeni abanezono. Tisu tine huzha yanga akacherwa, kureva kuti gomba iro ranga rakacherwa kuti Yithi tife tipinde mariri. besinethuna, besifanele singene kulele thuna lelo. Ndokuhwirwe nyasha naMwari. UNkulunkulu wasizwela. Ishe ndokuburusa mwanakomana wavo kudenga. Wayehlisa umntanakhe, indodana yakhe. Kuuya kuzooccupya gomba iro. Ukuthi indodana yakhe i-occupye lo thuna lelo. Saka isu panyambo kuti Joseph Arimatia apinde muguva iro, pakawana mumwe body yakapinda. Instead of Inonzi Kristu. uJoseph Arimathea ukuthi angene kule thuna lelo, kwatholakala ibody ezo-occupya le thuna, uJesu. Ndidzo nyasha dzatakaitirwa naJesu. Yiwo umusa esiwenzelwe ngoJesu. Kuti wakatora nzvimbo yedu yezvitadzo, iye akamirapo, isu Wathatha tikararama. ispace sethu sezono, yena wama khona, bese thina saphiliswa. Saka tichizoti hakuna wakafanana naJesu. Hakuna wakafanana naye. Oh, hakuna wakafanana naJesu. Hakuna wakafanana. Eh, wakanaka, wakanaka, wakanaka Jesu. Hakuna wakafanana. Ye, wakanaka. Eh, wakanaka. Hakuna wakafanana naye. Hakuna wakafanana naJesu. Hakuna wakafanana Oh, naye. hakuna wakafanana naJesu. Hakuna wakafanana. Eh, une rudo, une rudo, une rudo Jesu. Hakuna Wakafanana naye. Wakanaka. Eh, wakanaka Jesu. Hakuna. Wakafanana. Oh, netsitsi, une tsitsi, une tsitsi. Hakuna wakafanana naye. Kufanana noJesu. Akekho naye. Kufanana noJesu. Akekho naye. Yena umuhle. Umuhle, umuhle. Akekho.